Samuai, apu mai e whiau mga ruenga o le nei aso. Ai maia, sio tātou tāpua i le atua. Lea li ie, o whai oe ma mea mātou te nofo ai i le atupulanga ma le atupulanga. Ao le i whānaua mai maunga, e le i whaia fo i oe le larolangi ma le atu laulau. O le atua oe mai le vavau, e o oe le whaavavau. O le tatalo mo le ngangapa ia, a tātou ifo matalo i le atua. Le atua mamanae, o le atua la ua fio o le alofa fua ma le alofa muti vale umalava. O mapu mailo watu nuu i fe au mga luenga o le nei aso. Se o matu o watu le taulanga o le whawhetai, o le whamanu ma le whanetanga i te taulava mo la ua fio. Ai se o matu usula ina lo lofa mo lo wanga le lei wa tele na waa mo i matu. Pangale le atua lo matu tama. E langona ina pea lo matu le atua toa ma le matativa whale anganga i o luma. O le ala leo matu mua i wala awa tuai la ua fio. E ala ilo wanganga pa ia. E te tauto lua ino matu tangata tai tuatasi. Ina i o matu whaiai le nei tapua inga i le moni. Ma le wha maoni e te tau wai. Ma ia i ua tuai mea uma i le wha sili ino lo lava vi inga. O matu te talo. E latu le swafa mamalo i sukeriso lo matu o li ima lo matu whaola. Amen. La tato vi atu i le atua i le vi inga iwa su martasi. Iwa su martasi le vi inga o le atua tato te vi ai. Tātou, tālo sanga, tālo le whaftai, tālo le whātou senga, tui nātua tātou manao i le atua, tātou ifo matalo i le atua. Le atua mamanae, o le atua sili ese lava la ua fio. O la ua fio e au le vi inga ma le whane tanga u malava. O la ua fio foi o le pule au au i le langi ma le lalolangi. O wa o la ua fio lava na e foina mea uma i lo lava mata i sau ma lo mata ngō fie.
Mātou te whamanuina ma vi ia lo suafa. Ina ue to e tai na mailo mātou wola mo mātou waulia mai aile nei a fiafi. O whai uina foi fe au mga luenga sa whenga iai mai mātou. O malo pule o whawhetai alofa. O waulo manuia si o mātou watunu o Samoa. O nai o mātou ainga. O nai o mātou mātua mātutua. Si o tulava nei mātou whanau. Whawhetai i lau tau singa i si o mātou e kālesia. Ai mai si o e kālesia ta i tasi tutono si o mātou watunu. E le ngata i lea lau whainga luenga tutofi. I so se whata whai taulanga o loo launga ina ai lo fina ngalo mangalu lue ai. Whawhetai o manuia si o mātou e kālesia au au. Le komiti o lau toi ina o tamao le kālesia. O le taitai fono ma le laulau a fono o le fontele. Whapele loa loa le kālesia i susunga i toi ina whapele au whainga ruenga. Susunga i whawhenga inga mō lātou whaletua. Ai maisio e kālesia ta itasi i ona tangata Lotu. Whawhetai i lau tau singa tamā. Whawhetai wa tau manuia le wha moe moe ala il maftanga whawhawina. Sa whenga iai malau e kālesia i nei vai aso. O mātou vi ia lava la o fio. Ona o lou whaatasi mai. O mātou whawhetai tamā. Whawhetai lo tamau a inga tele. Wa wala ese mai. O le anga waa mataleni. O le poto ma le ata mai. O mafau whaunga le lei. O mawhai ei o na whaatino ina tiute mawhi au. O e tutofi nai i mātou. O nisi foi o lo tamau a inga e ala i tupe. O whaima mātou taulanga. Ia vi ia lava lo suafa i lo olofa malawanga le lei. O mātou whawhetai tamā. Whawhetai au a fionga pa ia. O whaima Sulu i o mātou vae ma le malamalama i o mātou wala. O mātou i loa ai pēa lo fina ngalo. Ai maise o lo olofa malawanga le lei a te i mātou. E lei titi la mātou ngang whawhetai. Ngalu nga mana lo lava ngang pa ia. O lo mātou fesoa soani sili. I teimi e le taunga le muai ma teimi e taunga le muai sa varinga le nei soi fuanga. Whawhetai tamā. O le mātou whawhetai sili. Le whaoratanga o sau nie la o fio. Le tongi ola o whaamangalo inai o mātou wang sala. Ma mātou sau whanga ai lo mālo e whaavavau. Pea mātou sala mō ma whaatua tua i la o fio. Ia tūma o tupe i la o fio le vi inga. O le whaamanu ma le whaane tanga nei se i o le whaavavau. Whaavavau lava. Le atua mi o tonu e. O la o fio lava e tonu ma sao o whaamasinonga uma. O e alofa ina fo i mātou le alofa e sili o nātou toa e peitai. O le tu salava ma la mātou tali atu. O mātou wanga sala pea, maanga sala pea i o luma. O lo mātou le wha maoni lo mātou o la walawina. E tofi matiute o e tofia i mātou e ngālu lue ai. O lo mātou o la whaatamala, ma le whaatala le. O mātou te talo tamā. Ia iai pere wha maanga longa la o fio. Mātou ai oi la o fio le atua lo mātou tamā. I le totolo lava alo pele Jesu Keriso. Na whaamalingi ine lungo sa tauro. Ina ia whaamamama whaamangalo ina ai o mātou se se mo mātou leanga uma. Le atua whaafonga talo e. Mātou talo i la o fio le nei a fiafi. Ingi me au whaamanuianga i lungo si o mātou watunu. Si o mātou watunu o Samoa. I ona taitai, ai mai se ona tangata anu. Ia iai le manui o la o fio. Tiu te matofi o e te tofi nai, mātou te ngālu lue ai. Mātou te talo tamā. Fesoa soani mai le anganga o la o fio. E tai matari ina ma, tai ina lo mātou ola le atua lo mātou tamā. Mātou te talo, lo fangia, ia tai o le malo. Ia lātou tai ma le totoa, ia lātou tai ma le matau i la o fio. Ia whaia mea uma ma le whae tete, ia whaia ma le loto mawalalo. Ia mātou mawai le manui o la o fio. Ha manui la o fio i tai o sio mātou e kālesia. Kālesia tai tasi tono sio mātou atunu. Ai maise le kālesia e whakasa i tai fono ma le sui tai fono o komite lau toina. O le tai fono ma le laulau a fono o le fono tele. O le nofo a to'o i sunga i toe ina mo lātou wharetua.
ai mai se pa ia lo whainga luenga I sunga I whaafenga inga mo lātou wharetua. Se o tu lava I ekalesia ta itasi matanga tā lotu. Ia iai lau whaamanuianga le atua lo mātou tama. Ia taita ina lo mātou wola le whaiunga le nei vai aso. Ia ngai atu foio I mātou ilo waso sā le atua lo mātou tama. Ia ta pena ina whaale anganga la ua fio mātou tangata. Mātou te talo I la ua fio. Ia whaamanuia si o mātou watu nuu o Samoa. O I mātou umale atua lo mātou tamau mātou ngā lulue ma. Ma e tutofi nai mātou fe au mga luenga e whaongai nai lo mātou suola mana mātou soifua. Te talo tama, ia iai pēr la ua fio, te taita ina mea uma. O le mātou te talo, mātou ai oi la ua fio le atua lo mātou tama. O ai o fia maua lau fiso soani I so se awala. I lunga o le ea o le sami o le lau I le ele. Ia iai pēr, ia awa ngā lofo la ua fio te lavia ina le ola lau whanau. Mātou atu nuu la tau o lo maua I whaamai. Lo maua I mai o le tino. Ia iai pēle whaamalo longa la ua fio. E meso I la tau o lo whaanoa nono lau wala au pa ia I e pēle I loto manganga. Whaamawhana whana la ua fio le atua lo mātou tama. Ia iai pēle whaamaisenga la ua fio I o mātou maua lo filemu. Lo mātou tama. Se taimi o mātou whaalongolongo ia ua fionga fola mai. Ia la unga lama la ua fio e la ona whatau wa. Ia tatala la mātou whaalongo. Ia whapai aina la ua fio. Ia la mātou whaalongo le nei ia fiafi. Nei o mātou ilo ai lo fina ngalo moni mo I mātou. O ia mātou tatalo le li. Whatasi ei matatalo le oi tono le loto o le tangata la vai. Ia whai ei pēlu lava fina ngalo. Ai awa lava o le mātou whatau ana watu. O le tatalo e ala tulo suafa mamalo Jesu Keriso lo mātou o li imo lo mātou whaola. O mātou wole mawala awa tuai nei. Amen. O le whaitau ina o fiong pa ia le atua. Tusi fifilia mo I tātou le ne fiafi. Mau maile le tusi le vangili a luka lo nam tā upo e luas fulu. Wili a luka lo nam tā upo e luas fulu. O te whaitau ina le whai upo e tolus fulu ma le whā. Se whangata mai le whai upo e tolus fulu ma le ono. O na toe si I leo le whaitau I le whai upo e whās fulu ma le tasi. Se whangata mai le whai upo e whās fulu ma le whā. Wili a luka lo nam tā upo e luas fulu. Whaitau ina le whai upo e tolus fulu ma le whā. Se whangata mai le tolus fulu ono. O na toe si I leo le whaitau I le whai upo e whās fulu ma le tasi. Se whangata mai le whai upo e whās fulu ma le whā. Whawhonga maia. Ia fionga pa ia lo tātou watua. O na tali atu leo Yesu ia te ila tou. O tangata o leo langa nei. Ua whai a vā manofotane ila tou. Au e ta ua ngā ina. Ia maua ila tou leo langa. Male toe tū mai o e ua oti. La tou te le whai a vā pe nofotane. E le mawhai fōi o na toe oti o ila tou. A wā ua la tou tutusa ma angelu. O whanau fo I la tau o le tua o tangata o le toi tū. O na whetala iatu lea o ia ia te I la tau. Pe whape whea o na whai mai tangata o le keriso o le atali I o tāvita. A wā ua whai mai tāvita lava I lana tusi o salamo. Na whetala iatu lea li I lo ua li. I nā nofo ia oe I lo I tū tau matau. Se ia o whaia e ua whai oe mo la tau fili. Ma mea e tū wai o vai. O le nei, ua ta ua o I e tā vita o lo nā li. Pe whape whea o na whai mo nā tali. Whamanuia mai le tua ala tātou. Whaitau ina na whiong pa ia. E tūmau pēa tia te ia no na lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le launga le soafa mamalo le tua le tamā le alo. Ma le nganga pa ia. Amen. La maua le matua le launga ma le tusi sa tātou whaitau ina mai I le tusi le vangeli a luka lo mta upo e luas folu. A ua whao ngā ina le whai upo e whāsu ma le tasi, whai upo e whāsu ma le lua, ma le whai upo e whāsu tolu e whai matua, whawhonga tu e whaitau ina. O na whetala I atu leo o ia ia te I la tou, pe whape whea o na whai mai tangata, o le keriso o le atali I o tāvita. A wā ua whai mai tāvita lava I le tusi o salamo. Na whetala I atu lea li I lo wali. I nā nofo ia oe lo tū tau matau. Se ia o whaia e ua whai oe mo lātou fili,
ma mea e tū ai o vai. O le manatu au tū o le nei aso e tusa ai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso e whaapea. Se atali o ai ke riso. Se atali o ai ke riso. Whose son is Christ? O le manatu au tū o le nei a fiafi. O se fesili. O se fesili. Ai o se fesili ua masani ai lau tou whaafafonga ma sa tātou whaalongo i le tele o taimi. O so se tangata fau lava e ofi mai i tutonu o se whaalapotopotonga o tangata ua tātou masani ma ua tātou ngā lulue whaatasi. Ia peo se ngai o inga fau foi ua tū mati e lona whaatino ina i lea tangata. O na tū lai mai lor fesili lea. Se atali o ai. Se a whawhine o ai. O whea se a inga e sau ai. O whea sona nu. O ni fesili e tau mawhai e sue. E fia malama ma fia i loa le whaasino manga o lea tangata. Ai o whea foi e tupunga mai ai. E se lava moli maunga lau whai evangelia e tali atu i le manatu au tū o le nei e fiafi. Le moli maua mātai o Keriso o le atali o Tavita, the son of David. O le moli maua Mareko o Keriso o le atali o le atua, the son of God. Ala tusi le nei a Luka, malana moli mau, e nate whamtala ina ai Keriso, o le Mesia na valo ia. Jesus, the promised Messiah. Neolo ta oto ai le whamamafa tustala Luka yan tu singa, le tūlanga o le Mesia na valo ia e perfeta i le whianga tuai. Le e whapea o le Mesia na te whaato i laloina le fili ma le ti Apollo, o le Mesia na te te e atu i le leanga. Ai wana o le Mesia foi na te mawhai o na whaamangaloina ang sala. Le lavolo o moni mau iai le au soo ma le whaamoe moe o le lato ngā luenga lea o le tala ina o le tala le lei. O le tātou tusi whaitau le nia fiafi, o lo o fesilingia i e Keriso ma whauwhaunga o tangata, pe whea o na whai mai tangata o le Keriso o le atali i o Tavita. Ai manatu e mafua le nei fesili ona o le awala na ui mai ai Keriso ma o le awala fo i lea o lo o malamalama iai tangata. O tātou malamalama i le ala na fio mai ai Keriso. Na ui mai se awala mawalalo. Na ui mai wha le tangata o le wingo le tala na whanau mai le manava o lona tina. Ua tō eselo na mamalu, ua tō eselo na paia, ai a fio mai e pei o so tātou. Le ala fo i lea o lo o tu fesili pea, ma le manino ai le vaai a tangata i le Keriso. Ona e ese fo i le Mesia bo le Keriso o lo whaatalitali i ai. Wafu ai o na lato le talia ina na o onga. E tau mawhai lava e sa ili ma su e se awala e wha se se ina ai ma wha leanga ina ai le ngā ruenga wha aola le Keriso. O le taritonunga a le taitai o le lotu a mesi o tangata i utaia o lo whaatalitali le Mesia wha mai e sau ma le pelu mana au tau e toa tele. E ti e mai sol whanua. E sau e alo ia a wā o ia o le tupu. O le Keriso le nā lea o loo whaatalitali ai le toa tele. O le tupu lea o loo momo iai tangata i utaia ai pangā lea. Ua tuu whaafea ngai e Keriso mea uma. Ua liliuine Keriso le manatu la walunga o tangata i utaia ai maise o le tu a inga taita inga o loo whaana nau iai. E fua whaatatau i le olanga e ola ma soifu ai le tangata e fia sau atu i le mālo lon tama. O lana o onga lava fo i lea i o nau so. Ina ua fesili e su i o nau so po se ase upo tangata i a te ia. O whamai o Ioane le Papatiso, o isi o Elia, a o isi o le Perfeta. O le vaai ma le mawhauwhaunga lea o loo whaavae ma to oto i loto o tangata o i lātou te leo talia ina Keriso o ia o le alo o le atua. E leo Iosia nganga e fia taritonu ma fia muli tai a onga Yesu Keriso o ia o le suli vaai o le atua. Whaauta le talia Peteru.
O le tali ale tangata ua lava le mafutanga malona matai. O le tali ale tangata ua tali tonu ato toa I vavenga ai meise o onga Yesu. Ua ofo ina fo ilona tangata atoa e fai mamoli mau ile ngaluenga faola alo nali. Fai mai Peteru o oe o le keriso o le atua. O le keriso ua fai matali o le atua. O le alo o le atua na ia alofa ai le lalolangi anga sala. O ia au mai ai lo na tali I pele to tasi ina ia le fano se tasi e whaatua tua ia te ia ai maua ia leo lai whaavavau. Le mau se tasi o whailaunga le winga le upu atalii o se ata vaia o winga whaalia. O le nā tura o le tamā po o mātua e ata ngia I whaatinonga le whanau. Le ala leo tū mawalunga ai le tā ua o le swafo keriso o ia o le atalii o le atua. O Yesu keriso o ia o le atua. O loo fai ma ata vaia o lona tamā. O loo fai ma fua tau momoli o lona tamā. O le whaata inga I mea uma wa ia whaia ua manino ma ua malamalama le leiai le whiau ai maise o le fina ngalo alofa o lona tamā o loo tau mawhai e momoli mai le lalolangi. E peitai. O loo pongi sā pēr le ola whaatua tua o tangata. O loo maua pēr le loto mā salo ona o le sese o lo lato mawhauwhaunga. Le alavo lo tau mia o lato manatu o le keriso e tupunga mai le ngafo tā vita. O le tupuanga wha le lalolangi. O le vaai male mai tau o lo tai ala ina pēr I le wha le tino. O le manatu ai, ma o le wha alongolongo totoa ia o onga keriso o lo tala noa I le malo e sili atu na ilo se isi lava malo. Malo le lo tala noa I whai upo e lua sulfitu se I whangata mai le whai upo e wha se fulu o le mtaupu sa tatu whaitawina. Mai o le malo e toe whaatuina mai ai o e woti. La tau te le toe whai awa, pe toe no futane, e le ma whai fo o na toe oti I la tau, a wā o la tau tutusa ma angelu. O whanau fo I la tau o le atua, o tangata o le toe tu. O le whiau leo o momoli mai e Yesu, ai ua le mawhai o na la tau langona ina. O na ua mua o na tau mawhai e sa ili se mea moli a Yesu. Ma tau mawhai Yesu e sue, pe wha pe feo na whai mai o I o le keriso, o le alo o le atua, ai tupunga mai le ngafo o tāwita. Le alawu toi whesili ngia Yesu lo lato iloa. Sili ngia Yesu le vaai wha le tangata o lo puni ti ai le vaai wha le anganga. E peo na iai lo tātou matua le neia fiafi, pe wha pe feo na whai mai tangata o le keriso o le alo o tāwita. Wa u fai mai tāwita lava I le tusi o salamo na whetala iatu le alii I lo wali. Ina nofo ia oe I lo I tū tau matau se ia o whaia e whai oe mo lātou fili ma mea e tū wai o vai. Ua toi whaafo ia Yesu le manato o tangata I taia I le whianganga tuai. Ai mai se o le toe langa ina ma le toe whawhau ina o tustusinga tāwita e ala I lan salamo. Leo lo whai loa I tāwita, le avea o le atua maona atua. O le fasilia Yesu e lui na ai tangata I utaia, ai maisi o tai o le lotu. Pe ai sea e ta ua I keriso o le alo o tāwita. Ao I la tauia o lo au ina tu la fono ma tau sisia wha mau maunga o le whenga inga tuai, ua tatau o na la tau iloa. I tai. Le lava ua manino au fala. Ua uma foi o na wha mawina, ma ua maea foi o na wha ta oto e tāwita, ma mai o io le lei ilo na tūlanga ilo la wā pale whiangai ma le atua. Ua wha manino e tāwita, na whetalai le alii o le atua lea, ilona alii o Yesu keriso lea, o io le Mesia, e no foi ilona I tū tau matau, na te whaia foi o na fili ma mea I tū wai o na vai. Manino lava le whaasinonga e tāwita o lo nā tua. O se whaasinonga e whailo aile ma malu silisili ese o lo nā tua. E whaamatala aile pule au ao le atua I mea uma. E o lava I o na fili. Le etala no aile tusi o e peru wha mai e sili atu o ia nei lo angelu. E whai au mona tamā, e whai o ia mo watali. E ifo angelu uma ia te ia, e wha umatia mea uma au oe
e te tū maupea. Samoa ele atu nupele, ai mesi o lau whaafonga anga le nei a fiafi, o se whi au tāua fo i lea mo i tātou. Manatu au tū o le nei aso, se atali i o ai ke riso. Se atali i o ai ke riso. Lea lava o manino le mata o le vai, i le whaasino manga o lo tātou wali i whaola, o ia o le alo o le atua, o ia o le atali i o le atua, o le sui vaai o le atua, o ana awa onga, malana ngaluenga wha misionare, wātangi ai le fina ngalo alofa, o lona tamā mo le lalo langi. O le loto mawalalo, o le alofa, whianga le le iai, no nofo whialo whani whetausi ai, ai sili ai, o na mafuta i le atua i temi uma, e ala i le tatalo. O se wha manatu tāua fo i lea mo i tātou. O tōwhia ina ma wala au ina i tātou e whai ma whanau o le atua. E whai ma atalii, e whai ma whawhine o ke riso. Ua tasi ai i tātou i luma o le atua. Ia tangia fo i la i tātou ngā luenga ma whaatinonga o tiute ma tofi ua whaonga ina ailo tō soifua ma so tātou wola whaata inga ua whaasino mai e ke riso e tatau o na sawa vali ai lana whanau. Samoae, walo ie na whanua, tali langi se ao lo malo. O le ala fo i leo le whaavai o le atua Samoa, a wana tō fia i le atua i tātou e whai mau nā tali. Ai o tō whinga, ua au mai whaatasi ma ana whaamanuyanga. O whaamanuyanga ua tō mai o nolo tātou wola whaatuatua, ma le ola whaalangolango o mea uma ia te ia. Wha moe matari tonu le musumusunga lo nā nganga na te tai ala ina i tātou i whi au mga luenga o whianga iai. O le alofa whaatamā o le atua i lana whanau, ua ia whai ai i tātou lo na lava whaatusa pa ia. Ma ua whapa ia ina i tātou uma e ui no tātou wangasala. Ai le mawhai lava o nei atu lafo ina i tātou. O Yesu Keriso, o ia lava o le alo, o ia o le atali o le atua, na awina mai e lona tamā ina ia saunia le wha o la tanga mo le lalolangi anga sala. O le māmoe le pōnā, e le aisona ila e le aisana sala, a ua wha sa tauroina. Na maliu lunga sa tauro matanu mia i le tu mau, aina to e tu manu malo ma ia wha ato i laloina le oti. Ma ua ia avatu i tātou ilo na malo e wha avavau lava. Ia tu mau te pē ia te ilo na lava vi inga, nei se o le whaavavau. Amen. Nā tātou toi pepese i le pese o saunia.
talo whamanuia, tātou ifo matalo i le tua. Al manuia ma le file mua la ua fio le tua lo mātou tamā. Le alofa sisi le eso Yesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola. Le mafutanga whai pēr mana ulava a fio nganga pa iai. E tūma mai le o mātou lunga. Malunga o lau whanau whātua tua umaile nei lalangi. Nei se yo i le whawavau lava. Amen.